Uno de los principales retos que tiene la Comisión de Víctimas es buscar con el Gobierno Nacional resolver el problema de déficit presupuestal que tiene la Ley de Víctimas para su cumplimiento en los próximos años. Realmente el espacio fiscal se ha visto tremendamente reducido. Hay unas restricciones presupuestales que nos obligan a generar fuentes diversas de financiación para la Ley de Víctimas, para la reparación de las víctimas. Tuvimos la oportunidad de escuchar al presidente de la Mesa Nacional de Víctimas, que hizo reflexiones a este respecto en relación a los planes de desarrollo departamentales y municipales, al cumplimiento de los objetivos de la ley a nivel territorial, la relación entre los planes de ordenamiento territorial y las víctimas, que es algo muy importante, los planes de vivienda, de emprendimiento, de inversión en reparaciones colectivas, que es en lo cual va a hacer énfasis la unidad de víctimas bajo la dirección del doctor Alan Jara en los próximos meses. Vamos a sacar también a sesionar la Comisión de Víctimas en las regiones del país. Vamos a ir el próximo 5 de agosto a Carmen de Bolívar, en el departamento de Bolívar, para analizar la región Caribe en relación con las víctimas. Vamos a estar el 26 de agosto en Ipiales, Nariño, también para trabajar en lo que tiene que ver con víctimas de frontera y en esta región del país que ha sido particularmente golpeada por el conflicto. Son muchos los retos, son muchas las dificultades, pero vamos a trabajar en este semestre para buscar salidas, buscar opciones de política en relación con darle cumplimiento a la ley de restitución a las víctimas.